Ladak kevangji aphansi choningrilo. Chophapon aluhi sarpo atum sitame ladak Rasinja Asong laso aseke kepadoji along kevangji aphansi choningrilo. Anta pohoi pak pen kangchoponji aphan choningrilo. Bangso aphi Bidi Sarpi, Bina Kropi, Jangpi Bina Kropi anta kangchoponji aphan choningrilo. Adunthu Bidi Sarpi lo lata, alangli Promila Ingtipi aphanta kangchoponji aphan choningrilo. Lapen dothulang Junaki Lekthepi, alangli ta Bidi Sarpi lo, aphanta Karbi poho pen kangchoponji aphan choningrilo. Bangso aphi Biju Rongpipi, alangli ta rat sai klembangpi lo, alangliphan ta. Bangso aphi KCS Meithu, alangli kehai Tunung aphanta pohoi pak pen kangchoponji aphan choningrilo. Bangso aphi rat sai klembangphu Kesok Terang, alangliphan tame pohoi pak pen kangchoponji aphan choningrilo. Lasi pini amei along ke rat aluhi sarpo kepachini abang ke la-ansi kangton-iklo mo bang. Teman tame pohoi pak pen kangchoponji aphansi choningrilo. Alanglitum aphanta kangchoponji aphansi nelitum chesik-iklo. Oh, kechengsi lake Basa Tissopi, alangliphanta kangchoponji aphansi choningrilo. Bangso aphi Ruhila Tissopi. Ruhila Tissopi. Renu Teronpi aphanta kangchoponji aphansi choningrilo. Bangso aphi Kave Terangpi. Kave Terangpi doma? Bangso aphi Kamai Ingtipi. Kamai Ingtipi. Kanai. Kamai Ingtipi. Kanai. Kanai kudai lo, kanai. Pohoi pak pen kangchoponji aphansi choningrilo. Gurupi atum abangke la-an labang throk henlo. Bangso aphi ke Ramtini mate kitun kedang abangpi atum. Kechengsi abangpi lake Sika Terangpi. Sika Terangpi. Doma? Ake Timungpi. Labang lo chepachini ansi choningrilo. Bangso aphi Basa Beypi. Basa Beypi. Labangso aphi Ripi. Rengpi Rongpipi alangli Tarabanglo chepachini ansi chuningriklo. Aphanta, Kurupi alangli Tarabanglo chepachini aphansi chuningriklo. Lapen pohoi pak pen karchoji aphansi chuningriklo. Labangso aphi, Buka Kropi alangliphan ta, Tarabanglo chepachiniji aphansi chuningriklo, lapen pohoi pak pen karchoji aphansi chuningriklo. Anke la-ansi kangton-iklo. Bangso aphi ke mei kepha alamthe. Mei kepha alamthe ke lalo, ilitum Karbi akhei ta khei kangthim pulo. Khei kangthim puvoiphit setame ilitum aron, ilitum ajutang kachirim abang aphi-ong nangjum-ong, aphi-ong nangjum-ong, lasonsi theklonglo. Lasi lapu tiripi atum setame halaso ahut latum ta kemathadam Karbi akhei mo amisi ke kopuson pone pu. Bangso kemathadam pensi alanglitum 2012 aningkan, bo bai do. 2012 aningkan alanglitum lason setame Karbi akhei along ta kachethan kachepare mate jengtoi jengni mane kurdum pen mane kecharli laso avarsai ta ik pinang pu ajoinesi alanglitum ta bangso akam abang ke denglo. Lapen alanglitum penang an ke nang success lo. Lasi non abang ke ahavar tin pusitame alanglitum ta keseng damji aphansi bor-ilo. Laso ajoinesi ilitum ta Langpher along setame 24 mane 24 March achiklo alanglitum ladak nangseng-iklo. Lasi laso nangseng pensi nelitum ta angko pangdak pulo, nanglitum ala arong rong mamasi laso kacharli dunji ma. Laso abang nelitum ta apor che-enlo, chiklo jon nang apor che-enlo, la kacharli dunji abangphu bangpi atum aphan kepangrum si pini angdeng an abang ke bangso aseke ta kangpu ansi angdeng nangle pulo. Lasi mei kephapon alamthe abang ke pini neli la-ansi ington-ikkoklo. Kurvangthu, choro pu laso kepachingthur aseke en nangji lapen ta kecharli ahem do nangji pu pen nelitum sengpon pen pini an ke kangpu angkung an do choro parlo ilitum along tiri amaiphi pusitame ilitum along nangdun pen ilitum aseke ta nang lapen lasi mei angdeng le damthu nang. Isi kuru ahin pen kopi kaningje kangtung doma laso kepaningjeji aphansi non alanglitum aphan apor pi-iklo, lasi kuru ahin pen kaningjeji aphan ne aphrangsi Rohila Tissopi aphansi amen jong-iklo. Pini ilitum ladak la open bom lapu baideo atum ta than pajirmi bomlo, itum Thireng ajutang along charhi charje. Laso along chethan chimum pon nangpo, chetong nangpo, laso kachethan kachimum ponji angdeng pini ilitum bipon koklo. Itum chopha pon, kechengsi le itum chopha pon tiripi alanglitum kami nangchetongdunlo lapen laso adung thula ilitum dak Langpher angkang along kaparingting mate committee nangkesengpi baideo atum ta nangchetong-etlo lapen la songjang atum ta nangchetongdun-etlo. Ake ilitum kacharli rapet mate chethan chimum nang pu laso kadokave ta ilitum chetongpetlo, lasi neli lam kethan thek-o-e sitame kachethan nangji ethe thini abang kenangsot ethe de sita. Lasi neli aphrangsi kachoro kangtung abang ke cha tiripi atum ahin aphan neli ning aklong pen ning sampiklo lapen tiripi atum aphan neli aklong pen aphrangsi neli ning kachoro akardom pajir-iklo. Lapen adunthu committee ladak itum aphan non nangkarjap iklo. Laso committee atum aphan sitame neli ning sampiklo, kachoro pajirlo. Lapen la kurupi pu kachikrong atum pen chenglok, kacharli atum pen chenglok an aphan sitame ning kangsam akardom pajirlo. Lapen ilitum ladak kachethan kachimum nangji pu abangke, baideo lapu atiripi atum mo nangthan tekangpo, bang keklem paphrang, kedam paphrang along pipi tong keklem mene kedam mene nangthan tekangpo. Lapen ilitum aphan la tiripi atum la tireng vangreng ajutang amo abang ahem do nangji, chethan chimum arjap thek nangji, mate lam barim nun barim purom puthi chirim vet chibi vet thek nangji pulote mo aphi akesung dokok hai pu kamatha thek pen abang pangcho ponlo. Ilitum lason pen charlidunsi nonke chingdang bomlo, lason aro pu keseng amei pu sitame nonke dopik tanglo, lapen non Phuloni along pu sitame hala puta abang chingvai kirsi nelitum arjudun longlo, baideo atum pen kachingvai damji pusi abang latum ta chingvai kirlo. Lason thakthak si nelitum ladak hamphang along chetong ke ning arong si nangji, ne thek-o nang thek-o pusi pupe pensi mat ma kethek nai aphan ke ining ingsamdun nangji, mate ingchorodun nangji, ining arongdun nangji, charlidun nangpo, anke ilitum aphan ta abang nangthanpo nangmum ponpo, monit kethek ser pu sitame hala kethek the som dun tahai lang mene, ma kopine tahai lang mene. Lahai chethan chimumlo pu tangte mo arnisi ke ilitum lun kengke along ta kengpo. Purom chokche along ta chokpo, mane thekdunde pin abang ta thekdunpo. Sikai te ilitum charli rapet, kurupi pen chenglok la charli rapet atum anta, ning kacheso, ning kache-oi avepin pen, ning chingsamjin pensi, laso amei itum Langpher angkang along, laso amei ke momo tame dothip, padothippo, padothip nang pusi neli kurupi atum pen ba charli rapet atum pen sitame neli choningrilo lasi. La mo ilitum non ove pangcheng pen mo a-ove atum sitame lason kacharli ajutang la tireng vangreng ajutang amo abang pathirthip pen tangklong padopo pusi momo kai an aphan ta neli ke hirjume si kipilo, la-an lo neli lamthe kangton lo, kardom. Nang kuru kechokche. Laso kechokche kechenep anate alam kedam si jutkok. Ning kehang akam alangli chethandun thek apot, lasi adunthu neli choningri kangtung lake lapulo. Alanglitum kuru atum kosonsonsi kethan nangji ma pu chiningtung lapen o ko-an kepale si kethan nangji ma pu kachini kangtung jongsi do pulote kecharlidunji aphan neli alangli ilitum dak ke kuru akong pusi pupo, alangli Basa Tissopi aphansi neli arpu karjudunji aphan arpu pi, apor pi. Pini arni, kete kete seta nang kuru pu nangman tanglo. Han pajir ta thekthe, te angdeng alam ke lapu henlo. Kechengsi ke iso kechenglo. Iso kecheng pensi kasi anpipo. Lapensi son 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 athaksi dolo ho, tovar kethan tang ho. Angthun pulo nangkitung tang ho. Ratap tang ho. Yo, lapusonsi angkung padopon olo. Apani neke lam ta than the. CS along amaiphu Timung Asangho, lapen ladak laso Rasinja aro amei along bidi sarpi atum an, lapen pini dak kachetong kurupi atum, lapen akurupi tin along kacharlidun abangpi atum. Kadokave aphanta pini nime arni lapen itum jutang kachinghon labangso kardom pajir-iklo. Kardom. Neli kethan thek-o abang ta kali ho neli ta. Atomo nangchethan lepo, kethek-o abang le mo pen lapu le pulo, neli ke lam ningje thekthe ho pu mati di. Lasi kethekthe-po abang ke nangchethan-et lote nesi kethekthe nai lo. Pini arni anta chematha damlote, nening asap-o kachetherak-it tije bosu dokok. Neli maiphi kemancheng ahut meeting la mei padolo, Rasinja asong amei pado nang pini ke pohso ke Bidya Sing Rongpi CEM kedo. Amatsi lapu to sar lo, neliphan si mei nangpachari pon toilo, lason kini agenda ta lapu nangbikok lo he. Lason to the point he, speaker he. Nangpat. Anke neke lason te speaker pu ta chini lok si kitin abang lo lata. Amat nangbatkok lo, kopisi nerlo ang-ang le laso torch nangbatkok ma lo ho. Ta ning mathalo. Ta ningje hedet lo laso ke. Lale mathalo, Rasinja asong amei phi thekpik pu nangtum nangtin tahai he. Anta nangkachethan lo, ne ta kethek doi abang kali. Pu alam lo de, la torch tinkok abang lo ne ta. Lason alang pong he ho. Hala, hala, microphone bilang. Ase pati o no. Pinu chekama, la Terang Neneng, Pipi, Dokho, Pinu Sulu. Yo pada, da pada, yo, yo. Yo ladak netum, kethan along, kachimum along, lasi yo nangtum kurusar atum aphan, kurusar atum aphan. Yo ne thekthe sita, re sita. Nang kuru ne mantangdet, kulang ne mantangdet. Nangtum chom kedamtang atum, kurusar atum, kurusar atum ta nangtum. Arnisi nangtum alam de, nangtum ati de, nangtum apurun de, nangtum apurun de. Nangtum si kurang pikang, pikang. Lasi yo non. Netum hamphang si amchong si pen. Netum yo. Lahai akuru akolang, lahai akimo, lahai akimi netum. Pini pangcheng poni pusi nang kurusar atum aphan. Yo, bangta bohot pen nang kurusar atum an ta yo de, thekthe sonan de, sonan sita nangpare dun, nangpare dun no. Yo, netum ta yo hamphang si amchong si pen netum ta. Ene yo, kethan meji, kevung meji, ansose, netum ta, ningje pare unji, ningje pare unji, pulo tangte bor kena so jong krok so, lokhi nangthap, lokhi nangthap, to, nangphelang lo, netum ta ansose kurang kechanji, kuti kechanji, pulote, ekdom, ebong, ephong, kedung pen, nangde mutya, nangde mutya, ali netum kethan de, kemung un-e, kesung si kedoji, keboi si kedoji. Netum kethan de kemung un-e, ansose porong chanche, buti chanche. Pulote than pherang nangne, pherang nangne. Boi akedung pen nangcheche, chabak lok, kami. Kali lake aron aron, bak aron, si aron, chabak aron, bak krok aso, bak sing aso. Nangpo aron, nangphelang lok, lokhi nangthap, lokhi nangthap. Ansose chethan unji, chimum unji, itum ta ansose laso aporong laso akuti, ansose netum ta pacharji, pajarji, chan thegi, ja thegi, pulo tangte, ekdom, nangte minde, nangte minde de, yo, kumu nang la usar, kumu nang usar, kumu atum kulak atum ho. Ne pinchong kali, ne pinchong kali, ne pinthi kali, nangtum kuru alam de, kulak alam de. Yo, pada da pada arni ke yo netum yo ta. Bokolia dak, Kolonia aklam, Kolonia aklam, Langpher angkang alongsi ne bangta kejailo. Lasi kuru atum kulak atum an ta yo de nangtum ta, nangchelang anoi. Nangchelu dono thekthe ason an ta bere ason an ta ne. Nangthan dono nangmum dono. Netum ta hamphang si amjong si netum ta yo. Langpher angkang pen. Lasi yo, pada da, pada arni ke ne, bangta kejai, bhot kejai yo, kurusar atum, kulak sar atum. Yo, pek phe, arpi phe ke, yo. Horpo ave puna, horlang ave puna. De phe armi aphi. Horpo phe horlang aphi ke, yo. Sosa mosa lampi lamphong, pai dak sai phe de ho. Horpo aphi horlang aphi ke arak ave puna, chiki ave puna, arak ave, chiki ave. Ladak Langpher Rasinja Asong Aru Amei pini ladak Siki Kangpu Amei along neliphan Rasinja Asong Atiripi Amei amei kilo pusi neliphan pini dak Labangso Amei along nangchetongdun pen ning arong un itum thireng bangreng ajutang karbi itum ke iporom do, ipuchi do, iporom puchi do ajoine si ke khei kangthim ta chipilo. Lasi laso khei kangthim along ke itum ke la thireng bangreng ajutang ta ison. La thireng bangreng ajutang pareng bereng pu aphansi pini ladak labangso amei pi kepadolo pini. Si dak nangchetongdun along ke ning arong. Bang, labangso kacharhi asike kipi pini si first lo ma ladak Langpher along ke mate kaprek kaprek adim ma? Ave, pini si kangchengsi lo. Athe 2 March achiklo 24 ne along si nelitum ladak Aru Amei nangkeseng. Aru Amei nangkeseng pen latum charhipi do-an chepangrumlo, lapen charhipi along komat masi hala kacharlidunji lahei ta chepangrumsi pini abangke siki kipucheng arni si abangke kapadolo. Pini EM hala Abhijit Lekthe, Abhijit Lekthe pulo bola. La alangli EM sir akehai si pini nangkangpudunji alam do, ason akesung dokok ma Guwahati damji pusi pu. Amatsi neliphan si pini nangkanglo. Amatsi pini nangkanglo. Tangte pini dak bang ko-an bak chetonglo? Pini bang ko-an bak chetonglo? Langpher havar det ma mate kaprek kaprek? Langpher havar det lo, Langpher havar det lo. Arong kaprek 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 dolo he ladak, la Dubok Terai arong an he. Hala Chongma Parai hapu anatthu hala Sejeng Terang arong ta dolo, lapen hala pu Chongma arong ne ke. Terang arong dolo, pen hala Titilguri ladak along pen ta dolo. Lasi do-o ladak rong nerkep sirkep arong asor si kechetong. Ini ladak charhipi atum dolo, charhipi atum along charlidunji, charli bangpi atum ta dolo. Lasi pini pen ke siki kepangchenglo. Aru itin sitame latum charlibompo ladak si. Ahem ta bang hala EM sir bang kechak tekang pu lahei ahem along le charli nai pusi kipu pulo, lasi latum laso ahem alongsi adio bartin sitame, hini bartin sitame latum chetong ko ladak charli. Tangte la pini Langpher le, tangte mo, along kaprek kaprek havar atum ta bi ma? Along kaprek kaprek havar mane nelitum Rasinja asong ke non long 27 an plengtanglo. Dak Longkomaji ta dolo, Howraghat ta dolo. Lapen ha Dillai dolo, Hidipi dolo. Ha Hirhiri dolo, Chokihola ta dolo, ini Rongagora dolo, hala pinathu, pen Upper Deopani ta dolo, pen ha Dolamara ta dolo, lapu na dopiklo, hala bisi koi, lapu East Karbi Anglong nathusi nelitum bisi koi kapangdam dak. Athe hala pu nathusi jutang ke dorkar sok komatsi he. Hala pu nat mane, jutang kirim de bang adhorom ke atum do-olo pu amatsi la Thirring Wangreng ajutang hala pu nathu bang kaduri do-olo pusi nelitum hala pu nathusi bisi koi kapangdam. Anpen non la June 7 arni ke nelitum la Rasinja asong ningkan 13 keplenglo. Lasi amahang kethek arni, nelitum katalon ke non ke Jilangso, Silonijan Gumulangso pu ta non pulo. Haladak non tarik 7 he, Vosik tarik 7 arni, haladak si bhari ameipi, rat ameipi kepadoji nelitum. Haladak si non pandal bhumi ta kimbomlo. Haladak si la Thirring Wangreng ajutang ta chethan chimun ta haladak dopo. Lapen rat ameipi ta hadak dopo. Rasinja asong amahang kethek arni pen pachetong ko. Kardom, mane nelitum ke ladak Langpher Rasinja asong aro lo, lasi Thirring Wangreng ajutang kepangtangji pu ajok pensi nelitum pini chu kedamtang tarik 24 There chiklo si asong abang ke amahang patheklo, pini abang ke la seke kachethan, kacharli kachethan kangpu arni lo. Lasi pini pen an la kacharli abangphu lapen gurupi atum pen chetongsi pini mei padopon pruilo. Lasi ansose Thirring Wangreng ajutang mate Karbi ajutang kepangtangji aphan pusi nelitum so seke pon ik.